Chongbari sampawi phaikha, luku hamkrai samung bwtang rok bo haino tabuk yang yakhe yang tangna hwnwi bo code of conduct khajak. Aboni yagulo bo je thanglaisu khlainani lama sorkar tangmaya phano wngthung, thanglaisunani bagwi kisale nangwino thangrao samung. Obo hai tong hamya amchaini lukurokni jorao samo thangwi bachaikha khoroksa IPFT ni wngwi batainai Pranab Tripura. Lai thangnai 4 tarik March o Krishnakanto Parani Korbuk amchaini box culvert bai thangmani. Bororok thanglaisui manliya, kwbangma jwngjalo kwlai tongmani. Aborokno thangwi tini Joyesh Sor bai khe swnamwi rikha IPFT ni candidate Pranab Tripura. Abono rwgwino koktwma thumnairokno bo sai khna rwkha Kiran Kumar Tripura. Hambai, tini Krishnakanta Para ni je Pradhan bridge thanglaiso khlaijakmani, iro to 2-3 mas dhore i bridge baijakni bagwi thanglaiso khlaini onek kosto wng tongo. Chini ta je BG Pranab Tripura bini chaitokmung bai chwng mano just temporary phano khlai rwmaha. Moni pore bai election paimani pore rok chwng mano half wall ni bridge khlai rwni chaitoknai chini BG Pranab Tripura ni bisingtwi. Chwng sudu bo candidate mano hwnwi simingya. Bo khud bini bektigoto bhabe bini rang bai no khlai rwmani. Bo candidate manya phano bo kangma je chini elaka rogo kangma jaga bridge, soling bridge ba wall, retaining wall bo hairok khlai rwmani bini kangma obodan tongo. Bo chini somaj ni bai chaitogo. Bini bai no chwng je yang ni chini i elaka ni joto borok rokno ang bini bagwi wngwi aro ani bektigoto ba party ni joto ni torof twi wngwi ang koijak je bono wansugwi sudu mane bwmario chwng je vote rok rwhanlai chini borok ni bai hamkrai wngnai bono wansugwi vote rwlai thung. Ang i mari vote rwdi hwnwi ang keuno request khlaikha, wansugwi babiwi chwng vote rwni ongthok joto election movement ba bini isingno koijak ang. Hambai.